فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد. Bann frer e bann ser ki pe get online, toudabor, touzour nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki ankor pe donn nou lokazion pou nou aprann nou din, pou nou aprann Koran e nou aprann Sunna de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Samem nou gran zarm ki Allah inn kite pou nou dan sa dunya la, pou nou kapav fer fas avek bann challenge ki nou fer fas, bann challenge dan nou iman, bann challenge dan nou dunya, bann challenge de tou kalite shubuhat, bann doutans ki pe tous bann dimoun. E ena bann dimoun pe perdi iman toulezour, parey kouma boukou dimoun osi pe amenn iman. Ou trouv bann dimoun dan lemond pe lir Koran e pe gagn gidans, Allah pe gid zot atraver zot lektir dan Koran. Toulezour nou ena dimoun, e nou ena osi bann ki bann vedet, setadir akter, aktris, ris, pov. Toulezour dimoun pe rant dan din, anmemtan ena dimoun pe kit din osi. Bon, proporsion dimoun ki pe rant dan din, li boukou plis ki proporsion dimoun ki pe kit din ofisielman. Me selman, ena enn lot sitiasion kot wa antum la tash'urun, vedir ki nou pa pe persevwar ki sa krwayans ki nou ena la, oubien sa aksion ki nou pe fer la, oubien sa parol ki nou pe dir la, li pe fer nou sorti andeor Lislam. E sa, mo pa pe koz bann masla ki, bann issue ki ena diverzans dan ummat, non. Ena bann issue ki tou bann jamaat, tou bann pei, tou bann alim tom dakor. Par exanp, enn dimoun, li pran Koran, li desir Koran, li dir, "Mo pa krwar dan Koran," selman li enn mousalman, sa dimoun la, par sa aksion de tamziq al-mushaf, desir mushaf, li sorti andeor Lislam. Trouve ki arive? Enn dimoun, li koz pa bon pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, li koz enn gro mo kont Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li perdi so iman. Enn dimoun, li revolte kont enn lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li revolte. Li pa pe dezobeir. Nou tou, toultan mo dir, nou tou nou ena dezobeisans Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dan nou lavi. Depan gravite e depan nivo de dezobeisans. Me nou tou ena sa. Savedir, ou profeser ki pe montre ou, li osi ena dezobeisans. Ou pir ki pe montre ou, li osi ena dezobeisans. Tou dimoun, parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn fini dir, "Kullu bani Adam khata, khayrul khata'in at-tawwabun." Seki tou dimoun fer pese, fer erer, e meyer parmi bann ki fer pese, se bann ki fer tawba. Alor, pese, li enn zafer ki li dan natir insan, me selman sa ki zefor nou bizin fer pou nou pirifie nou kont bann shirk, avan, asosie avek Allah, answit koufr, answit nifaq, answit bann gran pese, pese destrikter ki nou apel mubiqat, ena set, answit akbarul kabair, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn mansionn trwa, answit ena bann kabair a guna, ena bann gran pese, koumsa enn dimoun li dan enn prosedir kontiniel dan pirifie so leker ek so nafs, e so karakter, e so iman, ek so aksion. Enn prosedir kontiniel. Dan Koran, pena okenn plas ki'nn montre ariv enn moman, enn dimoun kan li fini pirifie li, apartir la, li atann lamor vinn zwenn li. Pa existe sa. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Qamar, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa." Ne vous auto-purifiez pas, parski se zis Allah ki kone kisannla ki pieux, kisannla ki ena taqwa. Dakor? Alor, pli gran zarm pou enn krwayan, apre so iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, apre so yaqin lor Allah subhanahu wa ta'ala, apre so tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala, se konesans. Dayer, kouma li pou gagn yaqin lor Allah san konesans? Kouma li pou gagn tawakkul lor Allah san konesans? Zot inn remarke, get nou pou trouv lexanp de tawakkul lor Allah. Boukou dimoun li pe panse kan li pa met mas, oubien li pa pran prekosion, savedir li ena tawakkul lor Allah. Ziska mem nou pe atak nou bann prosin ki pe met mas. Me li pa ditou sa, li enn masla fiqh. Li enn masla fiqh e bann oulama inn diverze lor la. Alor, kan pena konesans, nou kapav krwar ki mo ena boukou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Zour mo gagn tes depi Allah subhanahu wa ta'ala lor tawakkul, nou trouv nou pe fail, nou pe fail. Alor, enn dimoun, li dan enn lager kontiniel avek so nafs, avek so iman, avek so karakter, avek so tranzaksion, avek so ibadat, pou li improve, pou li kontinielman, li travay pou ki li vinn pli meyer. Sa, li enn zafer kontiniel, ziska ki ariv zour nou mor, lerla ki nou apel sa pens down, lerla ki sa prosedir la arete. Sa kler? Bon, sa se, nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li donn nou lakonesans ki bizin, afin ki nou protez nou e nou lafami, e seki nou kapav par lord Allah, par rahmat Allah, kont bann kiksoz ki kapav fer nou perdi nou iman. Dan leson semenn pase, la, an se moman, bann frer ek bann ser ki pe gete online, la, nou dan letap ant. Ant ki zafer? Enn parti de Banu Israil, qawm Firaun, inn amenn iman, ziska kot Allah pou donn zot lord pou fer hijrat. Kot Allah pou donn Mousa alayhis salam lord, ki lord li pou donn li? Pou li pran bann ki inn amenn iman, tir zot depi dan Lezip ale. Nou pe travay ant, nou pe analiz bann sitiasion, bann senario, bann evennman ki ti ena ant ki Banu Israil inn amenn iman, bann mazisien inn amenn iman, e ziska ki zot pou kit Lezip, zot pou ale, zot pou travers lamer. Nou pe analiz sa, e normalman nou dan Soura Ghafir avek Soura Yunus, se sa de plas la ki nou ti pe travay. Alor nou finn trouve semenn pase, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, kouma Firaun, li deziem fwa, pou la deziem fwa dan listwar de Banu Israil, linn esey pou touy bann zanfan e les bann madam, kifer, parski premie fwa ki li ti fer sa, sete kan li ti pe gagn traka ki enn nouvo-ne pou vini, ki pou vinn atak so tronn, pou detronn li. E la deziem fwa, se kan zot inn amenn iman aster, li redir, "Sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisa'ahum wa inna fawqahum qahirun." Alor, la, Mousa alayhis salam, li regagn tes ek so pep pou la deziem fwa ki Firaun inn esey pou touy bann zanfan ki inn amenn iman ansam avek, mem bann misie osi ki finn amenn iman avek Mousa alayhis salam. Answit, Mousa alayhis salam, definitivman, li reponn parski Mousa alayhis salam, li ena ta'yid, apel sa ta'yid min Allah azza wa jal. Ki vedir ta'yid? Li ena sipor Allah subhanahu wa ta'ala, parski Allah inn dir li, "Idhhab ila Fir'auna innahu tagha. Inni ma'akuma asma' wa ara." Plizier ayat Koran ki nou travay dan lepase, se ki kan Allah subhanahu wa ta'ala inn donn lord Mousa alayhis salam pou li al ver Firaun, li dir li, "Inni ma'akuma," li ek Haroun, "Inni ma'akuma asma' wa ara." Mo ansam avek zot, e mo pe tande, mo pe gete, "Fala yasilanna ilaykuma," ousa, "Fala yasiluna ilaykuma," pou mwa fer erer dan ayat Koran la, ki bann la pa pou kapav tous zot, e zot, "Anta wa man ittaba'akuma minal ghalibin," ousa, bann ki ansam avek twa, zot, zot pou port viktwar. Sa bann ta'yid, se bann sipor e bann promes ki Allah inn donn Mousa alayhis salam, li ena sa dan so leker kan li pe al travay ver Firaun. Alor, kan Firaun, linn promet pou touy zot, definitivman, nou aprann ki Mousa alayhis salam, li dir ki mo'nn fini sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont bann jabbar, e nou trouv sa sirpriz ki Firaun inn gagne. Ki sirpriz? De sirpriz, gran sirpriz Firaun inn gagne dan so lavi, ziska kot nou arive la. Sa ki nou fini explike. Ki de gran sirpriz? Premie? Premie? Mazisien iman, la li vinn trwa sirpriz. Ok, li bon sa repons la, wi. Li pa ti atann ki so bann mazisien pou amenn iman. Tre bien. Deziem? Vedir? Mousa alayhis salam, parski linn grandi li dan so lakaz, dan so pale. Sa fer de. Trwaziem? Se kan sa personn ki trouv parmi bann pros de Firaoun inn deklar so iman. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. La, li enn gran sok parski Firaoun, sa enn kou la ki pe arive. La, li pa ankor kone so madam osi inn amenn iman. Alor la, li al trouv enn dimoun ki pros avek li, ziska mem kan dimoun la pou koz avek Firaoun, li pa pou dir li, "Res trankil, mo pou touy twa", non. Li pa pe dir sa. Li ekoute ki li pe dir. Ki li dir? Li dir, la, se kot nou arive azordi dan nou leson, sa, وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه. Sa dimoun ki ti pe kasiet so iman parmi bann ale Firaoun aster. Pa Banou Israil, hein? Savedir, sa daawa la, inn koumans tous ziska pli gran lennmi Allah, so prop fami, so madam e osi so pros. Ki li dir? Ki dialog li pou dir Firaoun? Lerla nou al trouve ki li pa touy li, li pa pe menas li, kouma li menas bann, sa la, bann mazisien ki inn amenn iman. Lerla li dir, ki li dir sa dimoun la? Li dir, "أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله؟" Eski ya Firaoun, to pou touy enn dimoun sinpleman parski li pe dir ki so Rab Allah? "وقد جاءكم بالبينات من ربكم." Se li. Ki zafer li pou dir, ki rezon ki, o Firaoun, to bizin les Mousa alayhi salam? Parski, ki zafer? Li inn amenn prev. E sa prev ki li amenn, li fini port so viktwar lor to bann mazisien. "قد جاءكم بالبينات من ربكم." Dan soura Ghafir. Li fini amenn prev, be aster kifer to pe kontign touy li? To ti dir amenn prev, "إن كنت جئت بآية فأت بها." To ti dir li komansman, si to'nn amenn prev, amene, mo'nn amenn prev. Li'nn montre zot prev. Kan li fini trouv prev, lerla li'nn fer amenn de fwa. Sa se enn analiz tre presi. Enn dimoun kapav poz kestion, li dir, ena plas mo'nn lir, Firaoun, Mousa alayhi salam pe dir bann mazisien, poz zot baton an premie. Ena fwa non, bann mazisien ki pe dir Firaoun kisannla ki pou poze, right? E non, ena plas, Mousa alayhi salam, se li ki pe dir bannla, poz zot baton. Ena plas, bannla ki pe dimann Firaoun. E nou trouve ki listwar la bizin koste ansam pou nou kapav gagn sa senario konplet ki pe arive dan listwar de Mousa alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn partaz bann informasion ki ena dan bann evennman diferan dan listwar de Mousa alayhi salam, pou ki bann dimoun, bann momin, bann mousalman, zot al lir Koran e zot tir sa bann informasion la pou zot gagn sa picture, sa picture ki Allah oule nou gagne dan listwar de Mousa alayhi salam. Right la. Ki li dir aster? Li dir, "إن يك كاذبا فعليه كذبه." Si Mousa alayhi salam enn manter, be so manter pou tom lor li. Be ki arive, "وإن يك صادقا"? Ki arive si Mousa alayhi salam li enn veridik e seki li pe dir vre? "يصبكم بعض الذي يعدكم." Seki li pe promet zot pou arive, savedir destriksion pou vinn lor twa, o Firaoun, e to bann pep. Right. Dialog kontigne. Aster, letan li pe kontign diskit avek Firaoun, ki pe arive la? Eski Firaoun, li ankor ena rezon, li pe kapav prezant rezon, sa nepli ena rezon? Ki zot trouve? Nepli ena rezon. Parski sa enn kou la, se pa Mousa alayhi salam ki pe diskit avek Firaoun. Se enn dimoun parmi من آل فرعون, parmi bann pros de Firaoun, fami de Firaoun. Kone ki li dir? Li dir, "يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بأس الله." O mo kominote, li pe adres ar kisannla? Li pe koz avek so kominote, parski so kominote ki pe refiz avek amenn iman. E osi ena Banou Israil osi, boukou pa'nn amenn iman, parski nou trouve dan leson semenn pase, "فما آمن من ذرية قومي، فما آمن، فما آمن", mo dir zot la. "فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه." Sa nou fini aprann ki tre pe de zan parmi kominote de Mousa alayhi salam inn amenn iman. La, se pa kominote de Mousa alayhi salam ki pe koze, la, se pros de Firaoun ki pe koze. Ki li dir? Li dir, be, zot deza ena lotorite. Zot deza lotorite, me ki pou arive si Allah detronn zot, kan zot pe dezobeir, zot pe refiz amenn iman lor Mousa alayhi salam? Get Firaoun so rezonnman. Inkrwayab sa. E seki Firaoun pou reponn, se seki tou bann brainwashers people fer dan lemond. Mo pa kone si zot rapel, dan, mo pa kone, mo ti ankor lekol, sa nou pe koz 30 an de sela, ti ena enn sekt dan Lamerik, kot, mo rapel, ti apel li, mo krwar David, enn sekt de David, si zot pou mazine, dan Newsweek sa ti paret, ki enn sekt inn forme, answit tou bann afilie de sa sekt la, zot bizin amenn zot madam sak nwit pou zot kit li avek sef di sekt. Avek pir la, kouma dir. Toulezour, sakenn amenn pou li. E finalman, kan fadiha, savedir zot realite inn aparet dan sosiete, dan Lamerik, hein, finalman, li donn lord pou zot tou swiside, e zot tou ti swisid, enn swisid kolektif, tou dimoun ti mor. Pou enn dimoun li ariv dan sa nivo de swiver la, fodre enn travay de andoktrinasyon ki fer avek dimoun. E sa, nou fini explik sa fenomenn la dan lepase. Isi, se enn sistem faraonik kot anpes dimoun panse. Se pou sa ki kan Allah dir la ikraha fid din, dan Koran ki dir la ikraha fid din, ki vedir la ikraha fid din? Pa fors enn dimoun pou li rant dan din. Sa pa pou mousalman sa, fer atansion. Pa servi pou mousalman sa ayat Koran. Sa ayat Koran la servi pou ki zafer? Pou bann non-mizilman ki il y a pas de compulsion dans la religion. Ki vedir il y a pas de compulsion? Nou pa fors enn dimoun pou li amenn iman, li lib pou amenn iman. Faman sha'a falyu'min, wa man sha'a falyakfur. Selwi ki oule, li amenn iman, selwi ki pa oule, li rezet iman. Sa seki ena dan Koran. Lislam, nou pa aksepte pou fors enn dimoun rant dan din, pa existe. Nou pena pou aste li avek kas, pa, non, pa existe. Li lib, li bizin lib pou panse. Selman, eski vreman li lib? Sa enn lot sitiasion. Eski enn dimoun dan lemond aktiel, enn dimoun vreman lib pou li swazir kisannla ki li pou adore, oubien deza finn ena bann andoktrinasion ki fini fer li vinn bayas dan so panse, dan so zizman? Sa fenomenn dandoktrinasion pou fer bann dimoun vinn bayas la, se enn sistem faraonik. Ki kote? Ekout bien ki Firaoun dir. Firaoun dir, ma urikum illa ma ara, wa ma ahdikum illa sabil ar-rashad. Zot kone? Bon, mo fini explik sa, mo refer sa, mo refer zot mazine. Kifer, dir mwa, ale, mo pou dimande la, kifer ki gouvernman ki reprezant, li bizin reprezant sharia, inplemantasion sharia, limem li pe met fasad dan so pep, kifer li fer sa dan Larabi? Kifer li fer sa? Kifer? Kifer? Kan li fer sa, bann dimoun zot iman vinn feb. Kan zot iman vinn feb, zot leker ranpli avek divertisman. Kan zot ranpli avek divertisman, eski zot pou kapav vinn koz kont bann fasad e koripsion ki ena dan lasosiete? Zot pa pou kapav. Parski inn fini. Sa andoktrinasion ki pe fer 3 mwa, 4 mwa, lamizik toulezour la dan lemond non-mizilman, pena sa. Mwa, mo res dan Larabi, mo kone ki apel enn kiltir saoudienn. Mo pe res ebete kouma sa bann dimoun la pe aksepte so tifi pe danse akote ek enn misie, anmemtan inn pe frote ansam, pa pe, kouma dir, sipa sakenn inn asiz dan so plas, li vinn get enn zafer divertisman ek so fami, sakenn inn asize, dizon, non, melanze, pelmele, enn a lot. Ziska finn ena boukou bann ka de taharrush jinsi, kot ena bann sexual harassment inn raporte. Me kifer pa pou ena sexual harassment? Me nou pran dimoun, nou donn zot tou lezouti pou li rezilte dan zina, dan haram, dan lalkol, dan ladrog, dan soulezon. Answit nou dir, yer ti ena sink ka de sexual harassment. Kouma kapav posib sa? Kifer? Parski enn fwa ki sa leker de bann krwayan inn ranpli avek divertisman dounia, be fasil pou kontrol li a se moman la. Be enn moumin ki li net, enn moumin ki ena larezon, li pou kapav vini dir, "Ba, Ashraf, seki ou pe koze la pena okenn sans. Seki ou pe explike pa bon. Ou pe dir enn koze ki pena ditou dan Koran, pena ditou dan Sunna, e seki ou pe explike, li pa lozik ditou." Kler? Isi, Firaoun ki dir, li dir, "Ma urikum illa ma ara." Seki mo pe dir la, samem zot bizin aksepte la. "Wa ma ahdikum illa sabila rashad." E mwa, mo pou gid zot ver le drwa semin. Kisannla ki pou gid zot ver le drwa semin? Aster, sa zafer mo pou gid zot ver le drwa semin la, si li pa dir sa, lor ki ground bann la pou obeir li? Mo ti explik enn fenomenn semenn pase. Bann kahin, bann ki dir zot konn linvizib, ki mo'nn explike lor la semenn pase? Ki mo'nn dir, dir mwa? Ki mo'nn dir, bann frer? Semenn pase, ki mo'nn dir? Samem, barakallahu fik. Savedir si djinn, ki bann la travay, bann mazisien, bann kahan, bann sahir, bann ki rod predir lavenir, alor, Shaitan donn li enn kiksoz ki li'nn resi kokin dan lesiel, ena proteksion de bann informasion. Allah subhanahu wa ta'ala inn met proteksion. Inkrwayab sa. Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbul Alamin, li'nn met proteksion lor bann lesiel konsernan bann informasion ki Allah devwale a bann malaika pou bann djinn pa kokin. Bann la dir nou pa pran prekosion. Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu, li met sa. Be si arive, letan enn djinn inn resi kokin enn informasion, li al vann sa avek kisannla? Kot li al vann sa li? Dan ki marse li al vann sa? Marse de bann informater dinvizib, ouswa bann informater de zinformasion fitir. Sa ki nou apel kahin oubien mazisien. Lerla li, kan li pran sa, li, ki li fer avek sa? Li azout 99 manti. Sa realite la, pa mwa ki pe dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, li pran enn, li azout 99. Right la? Si pena sa enn la, dimoun la pa pou aksepte. Isi, si Firaoun li vini, li dir koumsa, "Non, zot bizin ekout seki mo dir." Be enn parti dimoun kapav dir, "Wi, seki to dir la, pa neseserman li bon." Kan li met sa enn bout de verite, "Wa ma ahdikum illa sabila rashad." Parey kouma nou ti trouve semenn pase, li'nn dir ki Mousa alayhi salam yuridu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al-fasad. Mousa alayhi salam, Firaoun pe dir, li oule devie zot depi zot din, sanz zot din, e li oule fer lakoripsion lor later. Kisannla ki pe dir la? Mohammad bin Salman ki pe dir sa la. Mohammad bin Salman, li pe trouv ki Tabligh Jamaat ki pe fer koripsion lor later. Ki kalite lemond nou pe viv? Nou pa pe dir Tabligh Jamaat ki pena bann erer, nou pa pe dir sa. Me pou vinn dir ki Tabligh Jamaat ki pe fer enn fasad lor later, sa se inkrwayab. Dayer, Tabligh Jamaat, li pa explik akida, mem ki ena sertenn pozision ki kapav ena bann erer dan bann liv, me zot, zot travay, se zis fazail amal. Zot travay, zot montre dimoun fer namaz, montre dimoun sa. Wi, ena bann kiksoz ki demann koreksion, nou pa pe dir non. Me selman, pou fer Tabligh Jamaat vinn selwi ki vinn pou fer dezord, pou fer teroris lor later, samem joke of this century sa. E sirtou kan li dir sa parol la, se inn donn flan dan Lenn pou atak sa bann dimoun la. Dayer, Mousa Salman ti pe sibir mem dan Lenn, dan sertenn bann area kot ena bann teroris, hein, Orange, alor laba, bann Mousa Salman deza pe sibir. Aster kan inn met sa tas la lor Tabligh Jamaat, savedir inn donn bann la kart blans pou fer seki zot anvi. Selman ki li pe dir? Li, li pe dir, li pe vinn protez akida tawhid. Ki li bizin dir? Kan li fini atak Ikhwan Muslimin, li fini fer zot vinn axir shaitan, bann frer mizilman, kan li fini fer zot, aster trap Tabligh Jamaat. E nou, nou pa pe vinn defann, nou pena pou defann personn, nou defann, nou koz zis Koran avek Sunna. Me mo pe dir ki kouma dimoun pou aksepte, kouma dimoun pou bwar sa informasion de Tabligh Jamaat, se enn organizasion ki invit ver teroris. Joke of this century, sa mo pe dir zot. Ti ena boukou kiksoz ti kapav dir. Me pou vinn dir sa la, sa ena enn iskal sa. Aster, pou fer sa paret vre, bizin al sorti bann informasion 1% vre la, bizin al rode pou kol sa avek sa informasion la, pou ki dimoun bwar sa. Zot trouve ki arive? Alor, Firaoun, li, laba, li ti dir, dan leson semenn pase, "Dharuni aqtul Musa falyad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yudhhira fil ardi al-fasad." Firaoun ti dir, "Les mo touy Mousa alayhi salam." Kifer to pou al touy Mousa alayhi salam? Ki linn fer twa pou to touy li? Linn pran to kas? Non. Ki linn fer? Linn koz manti? Non. Linn pran to madam? Non. Li pe kokin to dibien? Non. Linn dimann twa to lotorite, demann to tronn? Non. Kifer to bizin touy li? Kifer to bizin touy li? Dimoun kouma pou aksepte? Ki rezon bizin mete pou montre ki li pe oule touy Mousa alayhi salam, ki li dir, "Yuridu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al-fasad." Mo'nn explike semenn pase, li'nn dir ki Mousa alayhi salam, li pe rod sanz zot din, o Banou Israil e o bann Ezipsien. Aw an yuzhira fil ardi al-fasad, oubien li fann lakoripsion. Kisannla ki pe dir fann lakoripsion? Bann reprezantan Firaoun, parey kouma dan nou lepok, MBS pe vinn koz koripsion, pe vinn koz fann fasad lor later. Arret la. Isi, ki li'nn dir aster, kan sa hujja, sa evidans, e sa munaqasha, diskision de sa dimoun ki dan so kominote la, inn koumans koze, li nepli kapav ki li dir, "Ma urikum illa ma ara." Non, non, non. Seki mo pe dir, samem zot bizin ekoute. "Wa ma ahdikum illa sabila rashad." E mwa, ki arive? Li, li pe vinn antan ki advisor pou Banou Israil ek bann Ezipsien. Firaoun, li, kan li pe dir, "Ekout mwa ki mo pe dir zot, mwa, mo enn konseye, mwa." Kisannla ankor ki zot kone dan listwar Koran, li vinn konseye, apre li tir dimoun dan Jannat, li met dan Jahannam? Kisannla? Kom konseye. Hein? Iblis, ki li ti dir avek Adam alayhi salam, "Wa inni lakuma lamina nasihin." Mwa, mo enn advisor pou zot, mwa. "Hal adullukum ala shajaratil khuld?" Eski mo gid zot ver le pie ki pou donn zot lavi eternel? E li mem ziska sa osi, li dir zot, "Alam aqul lak," li dir ki, eski mo ansegn zot kifer zot Rab inn anpes zot koste ek sa pie la? "An takuna malakayni aw takuna minal khalidin." Tansion zot vinn bann anz, oubien zot gagn lavi eternel. Savedir kisannla ki pe konsey Adam avek Hawa, kisannla? Kisannla pe donn sa konsey la? Iblis. Donn konsey. Isi osi parey Firaoun, li pe donn konsey mem la. Ki konsey li pe dir bann la? Li pe dir bann la, "Mwa, seki mo pe dir zot la, mo oule dibien pou zot, mwa. Zot pa trouve ki Mousa alayhi salam inn vinn pou sanz zot din, li inn vinn pou fann ladezord lor later, e mwa, seki mo pe montre zot, se le drwa semin, sirat al-mustaqim." Li pa pou kapav dir, "Mo'nn vinn montre zot sirat ad-dalal." Li pou dir, "Mo'nn vinn montre zot move semin, mo'nn vinn montre zot semin de Shaitan." Firaoun pou kapav dir sa? Si li dir sa, ki pou ariv lepep? Li pou aksepte? Me li pa pou aksepte zame. Alor, finalman, bon, sa se sa levennman la, li ariv la. E la, dan listwar de, savedir, Mousa alayhi salam, dan soura Ghafir, li terminn la. E la, dan soura Younous, sa evennman la ankor pe kontigne. Laba dan soura Younous, ekout ki pe arive aster. "Wa awhayna ila Mousa wa akhi." Nou ti fini trouve semenn pase, Mousa alayhi salam ki'nn dir so pep, kan inn koumans gagn latak pou la deziem fwa ki Firaoun pe opres Banou Israil. Ki Mousa alayhi salam ti dir so bann pep? Zot rapel? Ki ti dir? "Wa qala Mousa ya qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin." O mo pep, si vreman zot amenn iman lor Allah, vreman zot amenn iman lor Allah, plas zot konfians lor Allah si zot ena iman, si zot mizilman. Lerla bann la ki'nn dir, "Fa ala Allahi tawakkalna." Nou'nn plas nou tawakkul lor Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana, dua. Toultan dua. Dan tou maqam, toultan ena dua. "Rabbana la taj'alna fitnatan lil qawmi al-zalimin." Pa les nou vinn enn mwayin kot bann la fer, bann la pou persekit nou, e kan zot pou persekit nou, sa pou vinn enn tes pou nou, eski nou pou deziste dan nou iman, eski nou pou fer konsesion dan nou iman, oubien nou pou kontign tini ferm dan nou iman? Bann frer ek bann ser, ziska prezan dan Moris, personn pa pe fors nou pou nou kit nou din. Personn pa pe fors nou pou nou al fer haram. Nou pe swazir avek nou prop gre, avek full liberte pou nou rant dan haram, pou nou fer shirk, pou nou dezobeir Allah, pou nou al demann dua avek enn lot apart Allah, pou nou manz haram, pou nou bwar haram, pou nou abiy haram, pou nou fer bann relasion ki haram e nou fer bann tranzaksion ki haram, personn pa fors nou. Laba, bann la pe gagn persekision, pe dir zot fer tawakkul lor Allah. Pa gagn persekision lor nou iman. Wi, kapav ena enn lager sikolozik, enn teroris sikolozik ki deroule dan bann travay, dan bann leta sivil, dan bann plas kot ena bann sertin dominasion lor group minoriter, existe. Me selman ziska prezan, right, personn pa fors nou pou nou rezet nou din, personn pa fors nou pou nou manz haram, personn pa fors nou, kouma mo fek dir, bann lexanp ki mo'nn donn zot. Isi dan Koran pe montre nou ki bannla pe gagn tes parski zot amenn iman. Zot pou gagn touye, menas de touye akoz iman. Alor nou bizin remersie Allah pou sa faver la, e nou bizin travay pou prezerv sa bann faver la, e prezervasion sa bann faver la, li pa pou vinn exsepte par, nimero 1, etablir ibadat zis pou Allah, adorasion zis pou Allah, demann dua zis avek Allah, fer tawakkoul zis lor Allah, ena yakin lor parol Allah, ena lamour pou Allah plis ki tou kiksoz, ena lamour pou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam plis ki tou kiksoz, e met an pratik bann regleman ki ena dan din. Se lasel fason ki nou pou prezerv sa bann faver ki Allah pe donn nou lokazion pou nou zwir ziska prezan. Eski li pou kontigne? Wallahu a'lam. Avek lafason ki le sistem pe devlope, le sistem sosial pe devlope, li fer gagn per ki pou arive divan. E nou, ki mwayin nou ena pou nou prezerv sa? Nou pran, nou koopere ant bann mousalman, nimero 1, dan tou fason, kot ena dibien, nou koopere. Nimero 2, nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu, ki primordial, nou bizin improve li, nou bizin amelior li, nou bizin mintenir li, nou bizin sipliye Allah subhanahu wa ta'ala. Kouma nou pe trouv isi, ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. Dan mem moman de persekision, se seki Mousa alayhi salam inn konsey so pep, e sa osi nou ti trouve semenn pase. Nou ti ariv ziska ki Allah subhanahu wa ta'ala, وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوآ بقومكما بمصر بيوتا. Alor ki zot fer? Rant dan zot lakaz. Pran li kom enn demer dan Lezip la, pa ankor ale la, pa bliye, pa ankor fer hijra la. E واجعلوا بيوتكم قبلة. Alor, fer zot lakaz vinn enn plas ki zot fer swalat e etablir swalat. Etablir swalat. Ki mo dir dan Jouma zordi? Osi lontan nou bann masjid, li pa pou ranpli parey kouma zour Jouma, savedir sa sitiasion ki nou pe viv la, li pa pou sanze sa. Parski swalat, mo'nn fini explike dan Jouma, mo pa pou kapav refer Jouma la, zot ekout Jouma la, inshallah, nou'nn fini share Jouma la, bann ki pa'nn ekoute, zot kapav ekoute, reekout li osi, pa fer nanye. Alor isi, ki lord ki Allah inn donn Banou Israil, apre ki Mousa alayhi salam inn donn zot lord pou zot fer zot tawakkoul lor Allah, bannla inn fer tawakkoul lor Allah, an responn de sa konsey de zot Nabi Mousa alayhi salam, zot Rasoul, anplis zot demann dua avek Allah subhanahu wa ta'ala, O Allah, prezerv nou kont fitna de sa bann zalimin la, de sa bann kafirin la. Dua, dua, parski dua se ibada. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala inn anvway revelasion, inn inspir Mousa alayhi salam, ki wahi inn donn li, ki pran zot demer dan Lezip mem, rod enn plas dan Lezip, e fer zot lakaz vinn masjid e etablir swalat ladan. E tou, letan pa'nn ase zordi pou mo servi sa ayat Koran la pou montre dan moman de persekision, dan moman de tes, dan moman de difikilte, swalat touzour enn solision dan tou bann sitiasion. Answit, Mousa alayhi salam, li'nn fer dua avek Allah subhanahu wa ta'ala pou ki Rabbul Alamin jalla jalaluhu, li avoy so pinision lor Firaoun e so kominote, parski bann la ena lafors, ena larzan. Zot ena ki ete? Lafors osi, lotorite, larzan, zot ena tou. Alor Allah subhanahu wa ta'ala inn fer dua e nou pou trouve, inshallah, ki Rabbul Alamin, semenn prosenn, li'nn aksepte dua de Mousa alayhi salam. E Allah inn dir li, قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما. Allah inn fini reponn to lapel, to reket, to dua, selman soyez ferme. Soyez ferme lor ki zafer? Allah pe dir Mousa alayhi salam e so pep, soyez ferme lor ki zafer, res ferm. Lor zot iman, lor zot lord Allah, dan zot ibadat, dan zot halal, res lwin avek haram. Se sa ki nou pe dimann bann frer, bann mousalman, e samem sa prizon de sa dunya la. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. Dunya, se enn prizon pou enn mu'min ki fer, parski ena bann lalwa ki anserkle so lavi. Ena bann lord Allah ki anserkle so lavi. Li pa viv kouma, samem pli gran challenge ki enn mizilman ena dan enn sosiete minoriter, nimero 1. Deziem, si enn sosiete ki pa deroul dapre sharia, pli gran challenge ki enn mizilman ki ena iman pou ena ki ete, se pou li seki set enn limit, pou lezot, apel zot devlopman, apel zot divertisman. Mo redir sa fraz la. Ki pli gran challenge pou enn pep minoriter mizilman, oubien enn pep ki viv dan enn plas ki pena din Allah kom konstitision, se ki kan pou li ena bann limit, dan so komers ena limit, dan so lamour ena limit, dan so manze ena limit, dan so labiyman ena limit, dan so tranzaksion ena limit, dan so ibadat ena limit, dan so krwayans ena limit, dan so lalians ki li fer ena limit, kan lezot pep ki existe parmi li, dan sa pei miltikiltirel la, pena limit. Me grav ki pe arive de nos jours, pou mo terminn sa leson la, se kan mousalman la, li osi li koumans fer parey kouma sa bann ki pena limit la. Kan ou get li, ou pa trouv okenn diferans ant enn mousalman ki respe bann limit ki Allah inn mete lor li, e bizin ena lapasians, bizin ena doua, bizin ena laperseverans, bizin ena konviksion lor parol Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbul Alamin dir Mousa alayhi salam, "قد أجيبت دعوتكما", to doua ki to'nn demande inn fini et aksepte, "فاستقيما", twa ek to frer, tini ferm, soyez ferme, pa sanze, pa deziste, tini ferm, "ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون", pa al swiv sime de bann ki pa kone, bann ki pa konn sirat al-mustaqim, bann ki pa konn iman lor Allah, bann ki pa konn halal, haram, bann ki pa konn shirk, koufr, bid'a, res lwin avek zot, pa koste avek zot. Sa se konsey ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn donn Mousa alayhi salam, apre ki li'nn reponn doua de Mousa alayhi salam. Inshallah, semenn prosenn, nou pou reanaliz sa doua ki Mousa alayhi salam inn fer, kot li ansegn nou dan sa doua la ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou kit bann opreser, alor nou bizin fer doua kont bann opreser ki pe fer zouloum lor mousalman antie lemond, ou sa pe fer zouloum lor limanite osi, parski Lislam, li montre nou limanism, li montre nou limanite. Alor nou demann doua avek Allah subhanahu wa ta'ala, lev lame dan lanwit, lev lame dan sijda, lev lame ant azan iqama, lev lame apre vandredi, lev lame dan vwayaz, lev lame antan ki enn selwi ki pe et oprese kont bann opreser, ki pe bann tawarit, Allah subhanahu wa ta'ala pou reponn lapel, parey kouma li'nn reponn lapel de Mousa alayhi salam. Me selman nou pa kapav pe manz haram, answit nou demann doua avek Allah, nou doua pa pou monte. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "أنى يستجاب؟" Sa dimoun ki pe demann doua devan Kaaba, so seve sifone, lapousier plin lor li, li pe dir, "Ya Allah, ya Allah." Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir so bann sahaba, "انظر إلى هذا," أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم, get sa dimoun la, "مطعمه حرام," so manze haram, "ملبسه حرام، مشربه حرام," so bwar haram, so labiyman haram, so manze haram. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir bann sahaba, "أنى يستجاب؟" Kot Allah pou reponn so lapel? Alor nou demann doua avek Allah subhanahu wa ta'ala, "ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك غفور رحيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك يا أرحم الراحمين من القوم الكافرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم اهدنا فيمن هديت. اللهم ارفع البلاء عن أمة نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.